two, three. Right. Nogi. Lan. Allah Allah. Monet. Okay, go. Aa. Ay. Come here, come. Senor, I will put extra for you because really good performance. I'm joking. Enjoy your meal. Meydanlarda servise hazırlanıyoruz. Evet, Tahtakale'deyim. Tahtakale pilavcısında. Bu büyük sana beşlik. Orhan Usta Tahtakale'dekileri ve dışarıdan gelen misafirleri doyuruyor. Bakalım şimdi bir pilav hazırlayacak. Biz de izleyelim. Bu da senin de. Evet, Orhan Usta pilavı yapıyor, tavuk buğuyu yapıyor. Var mı ayran isteyen? Abinin büyük. İçeride ayır büyük mü? Evet, Sade ufak mı büyük mü? paketi de devam. Evet, şu anda Bak kimin ya? Bir büyük sade var. Tahtakale pilavcısına gelin. Büyük sade var. Orhan Usta iyidir. Bu insanlar yanılmaz. Bu kadar kalabalık boşuna değildir. Pırıl pırıl tertemiz. Bir tane daha büyük ver. O dışarının. bir büyük sade var değil mi burada? Büyük sade mi? Ya bu büyük sade kimin? Büyük sade tam arkadaş şu abi. Evet. Ha buradaymış. Nereye gidiyorsun? Alo. Yazabildin mi? Azar. Çakmak. Bu Türkçe fazla bilmiyor.